12 ko e motuʻa. ʻI he nima e timi ko ia ʻa Lotokamalī. Tolopu mai, haʻu māʻolunga, tolopu. ʻAi, ʻi fakamaau, taukei free kick, ʻikai ke mita 10. ʻAlu, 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 ʻalu. Tepi pē ia ʻe Lafu. Lafu mai he taimi ni. Maʻu he tifeni, nau puke ai. Tō ki lalo, nau uaki ai. Kei maʻu pē Lavekamālie, he mita 10 pē ko ia Kolomotuʻa. Laka atu he taimi ni. ʻAlu atu kia Tēvita Tuipulotu, tolo atu ki tuʻa. Kia Fine Tokai, foki mai ki loto. Tolo ki mai ʻe Fine, haʻu mei ai ki heʻenau fika valu, feinga ke tolo mai, tō e pulu mo fua hake, maʻu ia he fika fitu ko ia Lavenga, foki atu ki loto. Toe pē ʻalu atu pē ki he tuliki. Meʻa fakamaau naʻe ʻalu ia ʻo ova. Mai te nau 25, pehē fakamaau nau 25. ʻA foki mai leva tolopu 25. Tuate Sunia. Malisi Toakamapu. Tolopu ʻa Kasasi ia ʻe taha kaveinga ko ia ʻa Lavekamālie, fakafoki mai ki loto, toʻo mai ia ʻe Joe. Joe mai Selevati, fakafoki mai kia Vaiola, ʻalu mei ai kia ʻEtuate Sunia, ʻe tuʻu hono vaʻe ʻana ia he ʻauti. Pulu vave pē ʻa Lavenga ia ki loto, ʻikai ke mita 5. Tautea free kick ia ʻe fakamaau ʻikai ke mita 5. Tepi pē ia ʻe ʻEtuate Sunia, ʻalu atu mai kia Joe, mai Selevati. Fakafoki mai mei ai kia ʻEtu, ʻEtu kia ʻUna Suli. Haʻu mei ai kia Rahiti Lavaki. Lavaki, fakafoki mai ki loto. Kei moʻui pē pulu, ʻakahi mai ia he fika fitu ko ia ʻa Lavenga. Pehē fakamaau naʻe ʻi ai e nokoni ia ʻa Kolomotuʻa. Tuʻu ko e kai ʻoku 5 ki he 12. 5 ki he 12. Tataki ai ka te malani pulu ko tataki mui ke ka ʻatā e meʻa. Sikalamu. Malisi Toakamapu, ko e hili pē ke koni mo. Sikalamu ʻa Lavekamālie. Tapaʻi laine fakahifo eni vahaʻa 12 pē ko ia Kolomotuʻa. Tautea free kick fakamaau ia. Holoki. ʻA Sikalamu. Tuku kia ʻakahi ai pē ia ʻa ʻauti, ʻosi pē ʻa e taimi. Lava ai pē ia ʻa e vaʻinga ko eni, mālohi ʻa Kolomotuʻa ʻi Lavenga. Ko e kai, ko e 12 ki he 5. 12 ki he 5. Lava ai pē kia Lavenga pea mo Kolomotuʻa. 12 ki he 5. Mālohi ʻa Kolomotuʻa ʻi he timi ko ia ʻa Lavenga. Fakamālō atu ki he Ray Works. Mālō. ʻI he ngaahi meʻa fakaʻuhila, pea mo fokotuʻu hanga toni, pea mo kautaha ni mo fakaʻuhila mai ki ai. Pacific Farm Line. Ki he fea ki he ngaahi taumakatahi. Pila Farm Fishing, fakakoloa ko e tiki mau mai e ngaahi nāunau ki ʻōseni mo pehē foki ki tōkanga. Fakamālō kia Sam ʻAniping Fonua, mo Eminem DVD, Tēvita Misafita mo Sikala, Matalupe Company Limited. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha. Mālō mo e poupou mai. Lavalava ʻene fakamafola atu e ngaahi vaʻinga mahuʻinga. Teuteu atu eni ʻa Malisi mo Toa ko Maʻafu. Malisi he tafaʻaki fakatokelau, ʻi he fakatonga ʻoku ʻi ai ʻa e Toa. Toa. ʻA Pātelesio ʻOneʻone, telopu māʻolunga mai, ʻalu hifo. Apoʻi mai ia ʻe he matatolu ko ia ʻa e Toa, haʻu hangatonu ki he tifeni, ʻo nau tuku hifo ai pē ki lalo, uaki. ʻI tuʻa pē mei he 10, lako mai he taimi ni, Toa. Kiko. Kiko Havea. Foki atu ki loto. Turnover ʻa e timi ia ko ia ʻa Malisi. Ifi fakamaau, tautea ʻe Toa, hono puke pulu he uaki. Tepi pē Pātelesio Sili, tuku atu kia ʻAmato. ʻAmato kia Petelo Tongia, foki atu Tongia ki loto. Popi hake kia ʻAmato. Nau holo hifo pē ia uaki he loto 22 eni. Tongia. Haʻu mei ai kia Violeti Kolo, hū hangatonu atu ai pē ʻa Violeti ki he laini tataʻo. Foki mai ki he loto kolo ʻo tataʻo. Uaki poini he papatohi kai mei he timi ko ia. Mei he timi ko ia ʻa e Malisi. Talapuʻi ia ʻe ʻOneʻone ʻo hū, 7 ki he 0. Nau holo hifo pē ia uaki he loto 22 eni. Tongia. Haʻu mei ai kia Violeti Kolo, hū hangatonu atu ai pē ʻa Violeti ki he laini tataʻo. Foki mai ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻOneʻone tolopu mai ki he tafaʻaki fakahahake, tali mai mei ai ʻa Taukolanga Tava, kae ʻalu māʻolunga pē pulu ia ʻalu ʻauti. Tautea free kick ai, Toa ko Maʻafu. Ola Fonoifua. Tepi pē pulu, nau lako atu he taimi ni. ʻAlu atu mei ai ki he senitā, hū hangatonu mai pē ki he tifeni, nau puke ai ʻi ʻolunga. Tekelele atu, puke pē ʻi ʻolunga, ʻalu hifo, ʻo uaki ka ʻosi faʻo ʻa e pulu ia he timi Malisi. Pātelesio Sili ka ʻi ai ha taha ʻi mui, ʻakahi fakatotolo atu, teka atu ki he loto laini tataʻo. Tuli ai pē taha ko e vaʻinga Toa ki ai ne maʻu. ʻO ni mai, te nau tolopu ai. ʻAkahi tolopu nounou pē ia ʻe Palo Fonoifua. Haʻu ai pē mei ai kia Kiko Havea. Kiko. Feinga ke ne tuku ange, maʻu ʻe he tēkolo. Nau laki pē he tapaʻi laini fakahihifo. Fonoifua. Lako atu ki heʻene fesi. Nau ʻalu atu he taimi ni. Loto malaʻe eni, tolo ai pē falaka ki tuʻa. Kia Taukolanga Tava. Taukolanga. Fakasio ʻene sapoti, popi hake pē. Fakasio. Ki tuʻa ai e kau vaʻinga ko ia Toa. Hū mai ʻene taha, mo tolo falaka mai ki tuʻa. Haʻu mai ki fika 15. Tami, foki atu ki loto. Toe takai hake pē. Puke ia maʻu, feinga ke ne tuku ange mai. Nau laki pē ai. Tautea fakamaau ia Malisi. Offside. Hamito ia, hū atu ki loto. Tepi pē ʻa Paula Fonoifua, haʻu mei ai kia Kiko Havea. Lele pē ʻa Kiko, tali ʻe homo pulu ki muʻa. Ifi fakamaau, knock on. Sikalamu ai ka pulu ʻa Malisi. Sikalamu, lako atu pulu he taimi ni kia ʻOneʻone, kia Sili, ʻalu atu mei ai kia Kolo, Violeti Kolo. ʻE mata hū mai kae tali ʻe tō ki lalo, tō makape hake pē ʻo toe ʻalu atu. Popi mai taimi ni kia ʻOneʻone. Tolo mai he taimi ni ki nau huka, haʻu mei ai kia ʻAmato. ʻE tini ʻAmato, foki atu ki loto ki he tifeni. Puke pē ʻo nau huʻaki ai he laine mita 10. Kae ʻasi ʻe ʻĒpalahame Toʻia ia e pulu maʻa e Toa. Lī atu, Taukolonga Tava. Lele atu pē Taukolonga. Hanga mai, mono mai he taimi ni kia Sau. Fisi Sau, tuʻu fapē ki lalo ʻaki e tafaʻaki fakahake ko ia malaʻe. Naʻa ʻoatu kia Taukolonga Tava. Tuku mai kia Hame Toʻia. Mei ai, Falakiko Havea. Kiko. Tafoki ke ne hanga tukuange. Hano liʻaki au ne tukuange pē e pulu ʻalu ʻauti. Toloa, pasi Hafanga. Teuteu mai moua ki he vaenga hoko. Pea foki ki Vaini, pea mo Sopu. Pea teni mo Haʻasili. Hihifo pea mo Sakatutolu ʻOufoa. ʻAvelu pea mo Meleʻia. Pehē foki ki Sakatutolu pea mo Kolomotuʻa. ʻE taʻofi ai e taimi. Mo e fetongi hū atu. Sikalamu e timi ʻa e Mālisi. Tuʻu atu toʻo mai pē. Levi Fakatama. Holo atu he taimi ni kia ʻEteni ʻAmato. ʻEteni ʻAmato. Hao mai ai pē. ʻAlu hangatonu atu pē ki loto kolo. ʻO tataʻo. Ua ki loto ʻa Lani Langaʻoi. Tongi atu ki he timi ko ia Mālisi. ʻEteni ʻAmato. ʻEteni ʻAmato. Hao mai ai pē. Hifo atu e taimi, mālōlō. Mālōlō ia vaenga ko ia. Kei taki pē ʻa Mālisi, 14 ki he 0, ʻa e timi Toa Kumafu. Teuteu mai ʻa Koloa mo Fasi Maʻufanga. Naʻe ʻi ai e vaenga ko eni e vahaʻa e Toa. Tosi no keiki, mālōlō ko ia keiki. Mo e Mālisi, lolotonga 14 ki he 0. Lava mai pē ke fakamaau ʻa Maʻufanga. 14 e Mālisi ki he 0 e timi Toa Kumafu. ʻOatu pē ʻa e fakamālō ki he kau sponsor ʻo e kau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ki he 2018. Pangikē Lango Fakalakalaka, Pacific Energy, ko e Hotele Tanoʻa, Bankers, Matalupe, PST Bank, ko e Meʻa ia Violet Kolo. Fakahoko mai he Tatua Prescott Taukatopua. Ki loto, kia Taniela Sāmita. Hao mai pē ʻa Sāmita. Tuku mai, ʻikai ke maʻu ia he taha kae ʻasi e taha ko ia ʻa Toa. Hū atu pē taha ko ia ʻa Toa Kumafu. Sefu Vaka. ʻAlu atu mei ai ki he 19. Kia Toni Vaka. Tau kamata pē he haafe 8. Mei fai pē ai ʻenau uaki. Kamata uaki atu timi ko ia ʻa e Mālisi ka tauteaʻi kinautolu. Tepi pē ia ʻe Fisi Sau. Kalasi ua, ʻa ia ko e kuata fainolo ia. Laku atu kia Palahame Toʻia. Ia ko e kuata fainolo. Palahame Toʻia. ʻA e kalasi ʻuluaki. Ia, tau hokohoko ai pē ʻo aʻu ki he ngaahi. Fakafoki mai e pulu ki he tautuʻa Fisi Sau. Tauteaʻi fakamaau ia ʻa e taha ko e vaenga ko eni. Mei he timi ʻa e ko Petelo Tongia ia. Tuli mai Petelo Tongia ki tuʻa, ko e foʻi sapi naʻe fai. Ko e tokoto foki ʻa Saufisi ʻi tuʻa. Atu pē ʻi te ke aha taimi ako. Hū atu ki loto. Toki ʻoni pē, Telo. Toki ʻoni pē, pea toki pē. Stop mai. Tuʻu fai ngaahi fakaskula kia Saufisi. ʻOku fetongi ai pē. Kona ʻoni, ē. Tokanga mai ange ko e kuota fainolo ʻa e kalasi ua ki ʻapongipongi. Kamata ia ʻe Lavenga Tonga pea mo Tatau mai e Tonga. Hoko ki ai e Kalisina mo Hakame. Hoko ki ai ʻa ʻIua mo Vātuʻu. Pea hoko ki ai ʻa Toloa pea mo Fuekafa. Vahevahenga ia teuteu kuota fainolo ki he pale ʻuluaki ʻa e kalasi ua. Mei he tautea ia he fakamaau ia timi ko ia ʻa e Toa, ʻoku ou laveʻi pe ko e hā e, ʻa e laka ʻo te Malisi mei he laini tatau pē, tolo fakalaka atu ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu ia ha taha ka teka atu pē pulu ia ʻo ʻalu, ʻo ʻalu, ʻo. Toloa Fasimafanga, mo ʻene hoko mai. Te nau sikalamu ai pē, mita 5 ka pulu ia ʻa e Toa. Ka tuʻu ko ia e taimi ʻoku kei 14 pē. Kei 14 pē Malisi ki he 0 ʻa Toa ko Maʻafu. Ua tomo fua ti fita ki loto. ʻA e Toa. Kia te pulu ʻe Sefo Vaka. Ko e ʻasi mai pulu ʻe tafaʻaki ko ia ʻa Malisi. Nau vake pē ʻi he loto ua, tafaʻaki fake. Levi Fakatava haʻu mei ai kia Patelisio Sili. Ke tuku ange ka ne hū mai ai pē. Haʻu mei ai kia Violeti Kolo. Mei ai kia Lani Langaʻole. Te nau knock on, nau sikalamu ai pē ai he vahaʻa 12. Ia te pulu, ke te fiemālie ki ai fakamaau. Pipe Palame, Toʻia, haʻu mei ai kia Kiko Havea. Nau fakamaʻa pē vaki he veʻe 22 pē ko ia ʻa e Malisi. Tuku mai he taimi ni, haʻu mei ai kia Vaka, tali ia homo pulu ki muʻa, toʻo mai ʻe Levi Fakatava, Tami, hū. Hā mai Levi Fakatava, mono mai kia Alatini Vaihū, Vaihū. ʻAlu mei ai kia Violeti Kolo, Violeti, saiti, foki ki loto. Maʻu ia, kae nui fute pē ʻa Violeti ʻo ʻalu, aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Maki tau 19. Tolo ia pē ʻa hū, ʻAla ke kai ʻo 21. 21 ki he 0. Levi Fakatava ke fakahoko ʻa e tolopu, tolopu mai Levi Fakatava haʻu mālunga. ʻAla ke kai ʻa Vaka ʻo ne tepiʻi hifo, kae ke maʻu lelei ia ʻe Toʻia ka teka atu e pulu. Lomani Fili, sokaʻi atu kia Samita. Samita hā mai, mono mai kia Levi Fakatava. Ne toki fakaaʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Maki kai ʻo 20. 26 e timi ko ia ʻa e Malisi ki he 0 ʻa e Toa Mafu. Tolopuʻi ia hū, ʻalu ki he kai ʻe 28. 28. 28 kai Malisi, kei 0 pē timi ʻa Toa Mafu. Security, security. Hifo atu pē taimi, kakato, ʻalu ki he kick off fakaʻosi ko eni, lele fakataua. Hapoʻi mai pē ia e vaka, tafoki mai pē mei he timi ko ia ʻa Toa Mafu, ʻo nau ʻateki mai pē. Tuku hifo ki lalo. Mai nima 10 pē ko ia ʻa e Toa. Laka atu eni taimi ni. Hū mai e senitā ko ia ʻa e Toa ni, fakafoki mai ki loto. Taki tō ki lalo. Nau ʻateki atu pē, fakafoki mai pē ia e vaka. Ame ke kiko Havea. Kiko. Hanga hanga ko e tuʻunga ni pulu, ko e tali ia hanga pulu ki muʻa. Maʻu ia e fakataua, ʻalu atu ki he tifeni, nau ʻave he tafaʻaki fakahake. Fakafoki mai pulu he taimi ni. Sāmita, haʻu mei ai kia ʻAnatini Vaihū. Vaihū, haʻu mei ai kia Langaʻoi. ʻAlu atu mei ai kia Fakataua, Lei Fakataua. Kiko, hū atu, tukuange mai ki tuʻa kia Vaka, hapoʻi pē Vaka ʻalu he tuliki. Sefo Vaka aʻu atu pē ki he tuliki fuka. ʻO tataʻo. ʻAi kai ʻa Toa Mafu 5, ki he 28 ʻa Malisi. Tataʻo ʻa e timi ʻa e Toa. Toe pē ʻa e fakahū, ko ʻene lava ia e vaenga ko ia. Toe pē ʻa e fakahū. Ko e mālohi e timi ʻa Malisi. 28 ki he 5, toe ʻa e fakahū. Koloa eni pea mo e timi ko ia ʻa Pasi Maʻufanga. Tolopu ia ʻo hala. ʻI tuʻu maʻu pē kai 5 ki he 28, mālohi Malisi e Toa. Mahino pē ʻoku fika ʻuluaki ʻa Malisi he pulu ko eni. ʻE ki ai ke foʻi, mālohi kotoa ʻene foʻi vaenga ʻe tolu. Timi ʻa Toloa, na hoko. Ki teuteu ke vaenga ko Haʻateiho. Ki Pasi Maʻufanga. Mahino ai pe ko hai ʻe fika ua. Ke kau ʻi he top eight ko ia ʻo e vaenga. Mahino ko Toa Mafu, ʻe tali ia ke tuku pē ke na vaenga, ʻe Pool B, ʻe ui ko e vaenga ko e bottom eight. Kamata pongipongi ko ia ʻapongipongi. Patonga Young, ko e vaenga ko ia ʻapongipongi, ʻe kamata pē ia he haafe 8. Toloa mo Fasi Maʻufanga. Fasi leva he tafaʻaki fakatokelau ʻi he tonga ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Tolopu mai, haʻu mo e pulu. Teka atu. Teka mai pē ʻo ʻauti, mita 10 ki he laini tataʻo. Ko ia Toloa. Te nau laini ʻauti ai. Pulu ia Solefa. Tau mai he ui mai ia ʻe Lataila Kepa, ka ifi fakamaau, ʻikai ke hangatonu e lī. kalamu, fasi mo Fagalii atu. Mita 5 ki he laine tatatau, fakafoki mai ki loto ki he fesi fakatatau. Tolo atu he taimi ni kia Kamoto, Kamoto ʻalu atu mei ai ki he kapakau ka tali ia tō ki lalo. ʻI ai tautea Foaki ka ʻoku kei ʻateki mei ai fasi taimi ni, tō atu ki loto 22. Laku mai he taimi ni, Brian Tōtau. Brian Tōtau, puke ia, kei futi pē ʻa Tōtau, teʻeki ke nau lava tuku hifo ki lalo hifo, fakamaau tautea ia ʻa Toloa. Ngata Pulusi Folau, tepi pē Pulusi. Lele ʻi hangatonu atu. Tali ia tō ki lalo, kuo mole pulu ki Toloa, Liueli Simote. Simote, haʻu mei ai kia Fā, Fā kia Ika, Tuʻihakuvalu Ika. Kei lele pē ʻa Ika, Tuʻihakuvalu Ika. ʻAlu hifo pē ʻi he mita 10, ka tautea fakamaau ia. Tautea fakamaau ia ʻa Fasi Maʻufanga, Sione Fā, tepiʻi. ʻAlu atu mei ai he taimi ni ki fika 15, ʻalu mei ai kia Simote, Simote kia Naisa Latailakepa, tolo atu he taimi ni kia Sione Vea, Sione Vea, fakafoki mai kia Latailakepa, tuku mai ki tuʻa ki he kapakau. Kapakau eni ko ia Toloa kei hao mai tafaʻaki fakahahake, foki mai ki loto. Tali ia, naʻa puke ʻi ʻolunga ʻi he 22 tuku hifo ki lalo. ʻOmaki, Naisa Latailakepa, tuku mai kia Sione Vea. Sione Vea kia Sione Fā, haʻu mei ai kia Ika, Tuʻihakuvalu. Ika, ki he tulikia ki he kapakau, ʻalu atu pē kapakau, ki he tulikia afe atu pē ki loto. 15 ko Sioeli ʻAlofi. Taʻo ʻe Toloa te ke lau ki ai ʻa e fakahū. Tolo pulu ʻa Simote, ʻo hala. Tuʻu maʻu pē kai ki he nima ʻa Toloa. Nima ʻa Toloa ki he noa ʻa Vainī. Liueli Simote ke fakahoko ai e tolo pulu. Tolo pulu māʻolunga ʻa Simote. Tuli atu ki ai e kau fōuati, heuʻi mai ki he tafaʻaki ʻa Toloa, toe maʻu pē Toloa pulu. Sione Vea, haʻu mei ai kia Sione Fā. Tolo mai ki tuʻa kia Tuʻihakuvalu Ika. Tuʻihakuvalu. Manga hangatonu atu pē ki he tifini ʻo tali ia tō ki lalo. Tuku mai ki mui. Toʻo mai pē ia ʻe Latailakepa nau foki. ʻAlu atu foki atu ki he tafaʻaki fakahahake mai. Toe foki mai Sione Vea ki loto. Sione Vea. Haʻu mei ai ki he taha e kau tautuʻa, ne tolo mai ki tuʻa kia Tuʻihakuvalu. Tuʻihakuvalu. Lele ia atu. Puke ia. ʻI tuʻu pē ʻa Tuʻihakuvalu ʻi ʻolunga. Tuku hifo ki lalo. Musa Alama taimi ni. Fasi Maʻufanga, toʻo mai tuku mai kia Faletau. Tamu pē Faletau ka hū mai, maʻu ia tifini, feinga fakafoki. Tautea e fakamaau ia Toloa, offside. Tepi mai pē ia ʻe Bruce Folau. Hū mai ʻa Folau. Tali ia tuku hifo ki lalo ʻi he laine mita 10. Toʻo mai ia ʻe Faletau, laku mai he taimi ni. Ki he fika ʻuluaki. Ne tuku mai he taimi ni kia Kamoto. Kamoto, hū ʻi hangatonu mai. Fakafoki mai, kae ke maʻu lelei ia ʻe Tōtau. Takai mai pē ʻa Folau ʻo toe toʻo mai pulu. Fika ʻuluaki, Nela Fanua. Tali ʻo tō ki lalo. Laku atu kia Pulusi, Pulusi. Foki mai vaenga, ʻoku tautea ʻe he fakamaau e timi ʻa Toloa ko e offside, tepi pē ʻe Bruce Folau. ʻAlu hangatonu atu ki he tifeni. Brian Tōtau. Mei ai kia Faletau, Faletau fakafoki mai kia Folau, haʻu mei ai kia Kamoto, Kamoto, saiti, hao, tōtō atu pē ki he loto kolo. Fakatataʻo. Tuʻu e tai, tauʻaki nima taimi ni, ʻoku ʻi ai lau ki ai ʻa e ʻakapakau ko eni ʻa Fasimaʻufanga. Fasimaʻufanga, Tataʻo, ʻo seve konga ʻuluaki. Uani Sopu mai pē mo e timi Lisi. ʻAkahi ʻaho. Mālōlō ai pē. 7 Fasimaʻufanga ki he 5 e timi ko ia ʻa Aotearoa. Mai tau timi Lisi. Tosi tau keimi. Mou ia ko mau e ʻaho ni. Tanu pē ko ki e. ʻAlu, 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 ʻalu. ʻAlu noa. Lava mālōlō, teuteu atu ki he konga hono ua. Kick off mai ʻa Toloa, ʻo 7 ki he 0, 7 ʻa Fasi, ki he 0 ʻa Toloa, mālōlō pulu. Tali atu mei ai e tautolu ko ia ʻa Fasi, nau pulu ʻa mei atu pē ki loto feinga ke fao e vaʻinga, meʻa ka pulu fulau. Toloa atu ke maʻu ia Faletau, ka teka atu maʻu mai ʻa fika ʻuluaki. Mele Fanuatu fakafoki mai pē ki Faletau. Hū mai Faletau, nounou atu kia Kamato. ʻAlu atu mei ai kia Fanua. Pulusi folau. Tuku mai he taimi ni kia Brian Totau. Maʻu ia ʻe Siu Kakala, tuku hifo ki lalo, nau ʻuluaki ʻa loto mo pulu vave mai ki tuʻa. ʻAi, Makuani. Paula Maʻafu. Toa ko ia ki lalo ʻa ʻAisake Faletau. Sikalamu ai Fasi mo Toloa. Tonga 7 ʻa Fasi ki he 5 Toloa. Sikalamu ai e timi ʻa Toloa, haʻu mei ai kia Simote. Simote kia Sionevea. Sionevea, tae atu ki Mafake, nounou mai ki loto. Ki heʻene kapakau, afe mai kapakau ʻAlofi. Tolo mai ki tuʻa, ʻosi laine taha atu ai, kau fōueti ʻa Toloa, Leli Sulunga. Laine taha ʻo Tataʻo. Ko e Tataʻo, timi ko ia ʻa Toloa, ʻalu hake ʻa 10, ko e lau ki ai ʻa e ʻakapakau, 10 ki he 7. 10 ʻa Toloa, ki he 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e temi Vani pea mo Sopu, kole atu ke ʻomai ʻetau team list. Ke tongitongi ko ia ki loto, ka tau. Tolo pulu ia Sulunga ʻikai ke hū. Tuʻu maʻu pē kai, 10 ki he 7. Ko ia. Ke ʻi tuʻa pē kai ko e 10 ki he 7. 10 ʻa Toloa ki he 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Hili ko eni ʻoku hoko atu ai ʻa Vaini mo Sopu. Fakakaukau ange ko ʻetau vaʻinga ʻapongipongi, kamata ia 8:30. 8:30 ʻapongipongi. Simote, tolo pulu atu, ʻalu atu māʻolunga. ʻI he taimi ni ko Brian Tōtau. Pā mai Brian Tōtau, fakasio ʻene sapoti, popo mai he taimi ni. Kia Paula Maʻafu. Atu mai kia Bruce Folau. Maʻu mai he taimi ni kia Hateni Tafolo. Maʻu mei ai. Tautea ʻe Toloatepi mai pē ʻa Kamoto, ʻalu atu mei ai he taimi ni ki he fika ʻuluaki, kia Fanua, Fanua, tuku mai ki loto kia Hateni Tafolo, ʻikai ke ne maʻu lelei kae knock on. Toʻo mai ʻe Sulunga. Isley Sulunga. Hanga mai. ʻE puke pē ia ʻolunga. Tuku hifo ai pē ki lalo. ʻA mole pulu he taimi ni kae ʻasi ʻa Kamoto mei he timi ʻa Fasi. Mono mai he taimi ni kia Bruce Folau, tali ʻe tō ki lalo. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa ka tautea ʻe fakamaau ia ʻa Toloa. Tepi pē ia Bruce Folau. Laku mai he taimi ni. Haʻu mei ai kia Paula Maʻafu, Paula Maʻafu. Mei ai ki he 10, kia Ola Limoni. Ifi e fakamaau, ʻikai ke mita 10 e timi ʻa Toloa. Tolo atu ki loto, kia Bruce Folau. Bruce Folau, tepiʻi. Laku atu kia ʻene kau senitā, ʻosi tuʻu kapakau mai ʻa Kamoto, ka ke, toe feinga ke tukuange mai, teka mai pē pulu ia, toʻo mai ia ʻe fika 13. Pelesi mai pē, toʻo mai pē taha kau vaʻinga ko ia ʻa Fasi, toe ʻohofi atu. Fika 13 eni, laku mai kia Fakaola Limoni. Tali ia ka ne kei fute pē ʻo ʻalu atu. Mono mai he fika 13 ʻo ʻalu atu ai pē kia Niko, Teniko Taufa, ʻalu atu mei ai kia Hateni Tafolo. ʻO tatau. Laka e kai ʻo 12. 12 Fasi Maʻufanga, te ke lau ki he tolopu ko eni. Tolopu ia ʻe Hateni Tafolo hū. Naʻa ko 14. 14 ki he 10. 14 Fasi Maʻufanga ki he 10 ʻa Toloa. 14 Fasi, 10 ʻa Toloa. 14 Fasi Maʻufanga. Museo. Tolopu mai ia. Haʻu hangatonu pē ia ʻalu ʻauti. Haʻu mei ai Kali Uelisimote. Haʻu mai. Pini ʻosi taimi ʻalu atu ko Pita Siale. Pita Siale ki he laini taʻo. ʻO tataʻo loto kolo. Mo ʻosi pē ia e taimi, mālohi ai ʻa Toloa. ʻAkahi ʻa hū, pea ko e tū ʻa e kai, 17. ʻAlu hake pē ʻa Toloa, toki kaihaʻasi pē ʻa e ikuna ʻi he mōmeniti fakaʻosi. 17, 14. Pulu ko eni pulu ko eni ʻoku kau ki ai, ʻoku ʻi ai Pool B. ʻE fika ua ke pē ai ʻa Toloa. Hoko atu he taimi ni ko Sopu ia mo Vainī. Sala, tomani sia. Fakamālō atu pē ki he ngaahi kautaha sponsor, ki he Rayworks. Pehē foki ki he Pacific Farm Line. Pehē foki kia Tēvita Musafita mo Sikava, maʻa e Matalupe Company Limited. Ke ko fua taimi ni e timi ʻa Sopu, haʻu māʻolunga ia. Manatu ki ai, knock on ni toʻo mai pē ia ʻe Sione Tupulotu mei he timi ko ia ʻa Sopu, toʻo atu kia ʻInoke. ʻInoke mei ai kia Tukuafu, Tukuafu kia Moala Matangi, Moala Matangi. Pū hangatonu mai, topi hake ki ʻolunga kia Tukuafu. Maʻu ia, tali ia homo pulu ki muʻa. Uifi fakamaau. Knock on ia, te nau sikalamu ai, pulu ia ʻa Vainī, ʻi muʻa pē heʻenau 22. Sikalamu ai, pulu ia ʻa Vainī. Maʻu e sikalamu he taimi ni. Sione Moala ko e hafe ia ʻa Vainī. Lī atu Sione Moala ki loto, toʻo mai. Lako atu he taimi ni, ʻalu atu mei ai kia Vailea. Vailea, hapoʻi ia kae faʻo paasi ʻa e timi ko ia ʻa Sopu ʻa Sālesi. Sālesi, lī mai ki mui. Talaʻi mai ki ai ʻa Feki Kivalu, pea tautea e fakamaau ia ʻa Vainī, ʻoku kiʻi taliʻi e tokotaha ʻo e pulu. Tepi pē ia ʻInoke Tufui. ʻAlu atu mei he taimi ni kia Tukuafu. Fakafoki mai pē kia ʻInoke. ʻAlu mei ai kia Sione Tupulotu. Sione Tupulotu, ʻalu atu. Pē lele pē Sione. Taliʻi ia tō ki lalo. Tautea e fakamaau ia ʻa Sopu, puke pulu ʻi he vaki. Fili leva ia Sione Moala ke nau ʻalu ki tuʻa mei he timi ko ia ʻa Vainī, ʻakahi mai Moala. Haʻu ʻauti. Tuku e kai ke taumaki noa pē. Ngali ia tautea e foaki. Tautea e fakamaau e timi ʻa Vainī, naʻe tali māʻolunga, naʻe fakatokangaʻi he fakamaau laine, ʻInoke Tufui, tepi pē ia. Haʻu mei ai kia Feki Kivalu, foki atu ki loto. Kivalu, ʻalu atu, puke ʻi ʻolunga, ʻalu atu ke lele atu ia. Molo. Mole pē pulu. ʻIkai ke ngāue e molo ko ia. Sikalamu pē timi ʻa Vainī. Lavenga mālie mo e timi ko ia ʻa Ngāʻokoula. ʻI he vahenga ko eni mo hoko mai, pea ko e Spartan mo Haʻasini. Vahenga Hihifo mo Tavatuʻutolu Hōfoa. Hoko mai Havelu, Meleia, pehē foki ki Silapelua. Sikalamu ko eni mita 5 ia ʻa Vainī, pulu pē ʻa Vainī. Round robin. Sione Moala. ʻA e kalasi ʻuluaki. Tau ifi fakamaau. Fakaʻosi ʻaki ʻetau ngaahi keimi ʻaho ni, vahenga ʻa e fānau fefine, keimi ʻe tolu ki mui, ʻa ia ko hono tauʻi ʻo e fika 5, Liatu Solomoala, paasi mai pulu mo ia he sikalamu nau fakafoki mai pē vaʻinga ki loto. Lako atu he taimi ni, ʻalu atu mei ai kia Vailea, fakafoki mai Vailea ki tuʻa. Lisione Moala eni, ʻalu mei ai kia Mone Lavaka. Mone Lavaka. Taliʻi atu hūfaki lalo he tuliki. ʻAlu mei ai kia Mone Mafua, tolo atu kia Paula Vailea, ki loto ia. Paula Vailea, lakaʻi mai. Tolo atu, ʻikai ke ne maʻu lelei, ʻe ifi fakamaau. Te nau sikalamu ai he laine mita 22 pē ko ē ʻa Vaini. Pulu ia Sopu. ʻInoke Tufui. Hafe ko ia ʻa Sopu. Lī atu ki loto, takai mai ʻInoke. Toʻo tuku mai he taimi ni kia Peni Tukuafu. Peni Tukuafu, ʻalu mei ai kia Moala Matangi, tami pē Moala Matangi kae hū atu. ʻIkai ke maʻu lelei masi Vaini kae knock on. ʻInoke Tufui, nau sikalamu. Toʻo mai ʻInoke. Mai e Feki Kivalu. Ngāueʻaki ai, toʻo mai kia Peni Tukuafu, Peni Tukuafu. Fakafoki mai kia ʻInoke Tufui, ʻalu atu mai kia Salesi. Salesi ʻakahi fakatōʻi atu, tau ia e taha ko e vaʻinga Vaini. ʻA ia foʻi paasi ko ia mei Vaini, maʻu ia ʻe Mone Lavaka, hū atu Mone Lavaka. ʻAlu atu pē ki he laine tatau, ʻo tatau. Ifi atu pē taimi. Mai tau aʻu ko ia ke mālōlō. Toe pē ʻa hono ʻakapahū. Nima tani keno. Teuteu mai ʻa Lavaka Tonga. Lavaka Mālie ka tap pea mo e timi ko ia ʻa e Maʻau Koula. Mālōlō ai pē. Talapuʻi ia. ʻIkai ke hū, 5 ki he 0. Taki ʻa Vaini he mālōlō. 5 ki he 0. Vaini ke fakahoko e tolopu kikofu, 5 ki he 0 mei he konga ʻuluaki. Fetongi atu ki loto. Koli Lepa. Talapuʻi mai. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Sione Tuipulotu. ʻAlu ai pē ia ʻauti. Tuʻu ko ia ʻa Kai, 5 ki he 0. Tolongi atu ia, ʻikai ke hangatonu. Nau sikalamu ai he laine mita 10 ko ia ʻa Sopu. Kei fiemālie. Lia Tepuloi ʻInoke, tuku mai kia Peni Tukuafu, Peni, ʻalu atu mei ai kia Tevita Matangi, ʻalu atu mei ai kia Salesi. Salesi nounou atu kia Tevita Matangi. Tevita Matangi, kei lele pē. ʻAlu atu puke ia, taimi mai pē kia Salesi. Salesi haʻu mei he taimi ni kia ʻInoke, ʻInoke. ʻInoke, haʻu mai, Tufui, Tami. Hūhū atu pē ʻInoke, ʻi he loto koloa tatau. Aʻu ai ʻa Sopu ki he laine tatau. Tā loto kolo ia ʻInoke Tufui. ʻInoke Tufui. Tolopuʻi ia hū. Laka kai ʻa Sopu 7 ki he 5 ʻa Vainī. 7 Sopu ki he 5 ʻa Vainī. Hili ko eni ko Lavengamālie mo Sotia. 7 Sopu, 5. 7 Sopu he 5 ʻa Vainī. ʻAi Lavengamālie ko eni ʻoku ʻatu ia lelei ʻa Waveworks. Pacific Farmline. Sam One, Pinifonua. Pea ki he M&M Video and DVD, Sikaula. Mo e Matalupe Company Limited. Tolopu mai ʻa Sopu, hapoʻi mai pē ʻa Vainī. Knock on, nau feinga ke tukuange vave ki tuʻa ʻolu. Knock on ia ʻa e timi ko ia ʻa Vainī. Faingamālie ʻa Sopu. Mei heʻenau tuʻa 10. Tapa laine fakahahake. Tulu ia ʻInoke Tufui. ʻInoke Tufui. Tuku atu, hukaʻi mai ʻe Nipulu. Tō mai. Haʻu mei ai kia Peni Tukuafu. Peni Tukuafu, tolongi mai, teka mai pulu, toʻo mai ia ʻe Eva Mafi Junior. Takai mai pē ʻa Eva. Tuku atu ki loto kia Peni, Peni kia Tevita Matangi. Tevita Matangi. Tautea e fakamaau ia Vainī. Tepiʻi pē ʻa Peni Tukuafu. Lako atu. Tautea ia ʻa Vainī, tulitati ngenga mai ki tuʻa. ʻA Paula Vailea. Tepiʻi pē ia ʻInoke Tufui. Tali e tō ki lalo. ʻUluaki ai. ʻAlu atu mei he taimi ni kia ʻOto Fehoko, ʻOto. Ia Lepa Tukia. ʻE ifi fakamaau, knock on. Te nau sikalamu ai. Teuteu mai ʻa Lavengamālie, ʻa Hau Koula, hoko mai ʻa Sipateni Hasini, ʻi hifo ʻi Kavatuʻutolu Hofoa, ʻAvelu, Meleia, Tātai pē ʻa e taimi. Ua, pea mo e timi ʻa Kolomotuʻa. Ifi fakamaau. Ke fakahoko e fetongi ko ia ʻa Vainī, ke haʻu e fetongi ki tuʻa. Mālō tokotaha ki tuʻa. Sikalamu e pulu ia Vaini. ʻI he pulu he taimi ni, langaʻi mai ko e motuʻa e sikalamu. Nau ʻohofi mai pē ʻo tuku hifo ai pē ki lalo ʻa e hafe. Kau taulaki ʻoku ʻosi ʻasi mai pulu ia ki mui. Tautea e fakamaau ia Vaini. Tautea e fakamaau Vaini. Tepiʻi pē ia e lepa tūkia, nau lako mai taimi ni ʻInoke Tufui, haʻu mai kia ʻOto Fehoko, ʻOto kia Peni Tukuafu. Peni Tukuafu. Tolo mai ki tuʻa ka Eva Mafi Junior ʻikai ke ne maʻu lelei, kae knock on. Faingamālie pē ia e pulu, ka ko e tautea ia e fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa Sopu. Tepi pē ia Vaini, Mone Lavaka. Lele mai Mone, tali ia tō ki lalo. Nau toʻo mai e timi ko ia Vaini, nau toe fakafoki mai pē ki he palaini. Foki mai he palaini, haʻu mei ai ki he kapakau, toe fakafoki pē ia ki loto. Saiti mai ne hū mai pē, ka maʻu ia he tifini ai. ʻAlu pulu ki muʻa no. Tepiʻi pē ia ʻe Mafi Junior, ʻalu atu pē ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Toe aʻu pē timi ʻa Sopu ki he laine taʻo. ʻAlu hake pē Kaio 12 ki he 5. 12 ki he 5. Tēvita Matangi, tolopuʻi ia. ʻOku mālōlō ai pē taimi, 14. 14 ʻa Sopu ki he 5 ʻa Vaini. Mālō he timi ko ia ʻa Sopu ʻi Vaini, ko e 14 ki he 5. Taimi ni, ʻoku lava mālie mo e timi ko ia ʻa Sōtia. Kapiteni ko ia lava mālie, Fine Tokai. ʻAki mai ʻene timi. Sōtia, fesi Fatafehi Tokomaʻata. ʻA e Sōtia ʻoku nau ʻi he tafaʻaki fakatonga e malaʻe fakatokelau. Fakatokelau ʻoku ʻi ai e timi ko ia Lavengamālie. Tokomaʻata, tolopu mai ʻikai ke mita 10 ia. Kae hapoʻi mai pē ia Lavengamālie ʻo knock on. Pea te nau sikalamu ai. Mai Spartan pea mo Hasini. Mahuʻinga ʻaupito e ngaahi vaʻinga ko eni. Koeʻuhi ke mahino ai hoto tuʻunga ko ia ʻi he top eight. Pau ʻikai ke maʻu faingamālie ai. Feinga leva ʻi he ngaahi vaʻinga ko ia ʻi he bottom eight. Sikalamu, fika 3 ko ia ʻa e Sōtia, Tiueti Tovi, lako atu ʻikai ke maʻu ia he fesi ʻe Tokomaʻata. Sikalamu he loto 10 ko ia ʻa e Sōtia. Pulu ia Fine Tokai, Malavenga. Toʻo mai Tokai, takai mai pē tafaʻaki hifo. Fine Tokai. Haʻu mai kia ʻElafu, ʻElafu, takai maʻa mai, haʻu he tapaʻi laine, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ua tataʻo ia e vaʻinga ko eni, he vahaʻa Lavenga mo Sōtia. ʻO takai ko tau ʻalu eni ki he takai fakaʻosi ko ia ʻo e ngaahi pulu. Tolopuʻi ia ʻe Tokai ʻo hala, 5. 5 ki he 0. Tolopu, tolopu maʻa Lavega, 5 ki he 0. Teka atu pē ʻa ʻAloʻova. Tau free kick tepi mai pē sōtia ia, lako mai he taimi ni Tapuhake Faihifo. Hanga atu mai ki he fika 7, kia Lomio Latu. Tali ia tō ki lalo ʻi he tapaʻi laine Faihifo. Faʻahi ko eni ko ia ʻi he veʻe ua eni. Lako atu he taimi ni. Hanga atu mai kia Tokomaʻata. Taloni atu ki he fika 11 kia Vete, Vete. Takai mai ʻo fakafoki mai ki heʻene kapakau. Kapakau eni toe fakafoki atu pē kia Vete. Tolo fakalaka mai ki loto. Haʻu mai ki he fika 3. Kia Tiueti Tovi, Tovi. Tekaʻi mai pulu he taimi ni ki heʻene fika 7. Haʻu mai kia Latu, Latu, ʻikai ke maʻu lelei ʻe heʻene kapakau, fika 9. Nau Kolomalu. Naʻe fōueti e foʻi paasi ia ko ia. Fine Tokai. Vahaʻa ko ē 12 ko ia ʻa Lavega pē Fine Tokai toʻo pulu takai mai. Hanga atu mai ki heʻene fesi. Tali ia tō ki lalo fakamau pē he veʻe halfway. Haʻu pē ʻa Lavega ia he palaini eni. Tolo mai ki tuʻa kia Samisoni, Senior Samisoni. Tuʻu he ʻauti, ʻo ʻauti. Pulu lava atu pē ki loto ʻo e timi sōtia. Haʻu mai ki heʻenau senitā feinga ke ne lī mai kae knock on ʻe taha naʻa ku vaʻinga. Tautea ʻe pē ʻa e timi ko ia sōtia ko e offside. Tepi pē ʻe Fine Tokai e pulu. Lako mai he taimi ni ki he fika 10 mei ʻa Tuʻipulotu. Tuʻipulotu fakafoki mai ki loto ʻe Lafu. Nau tuku hifo pē ki lalo, vaki ai. Toʻo mai ʻe Tevita Tuʻipulotu. Haʻu ki he fika 10 ki he fesi. Kia ʻElafu, tali ʻe pē tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe 22, toʻo mai Tevita Tuʻipulotu. Haʻu mai ki tuʻa ki he fika 7, kia ʻAkau. ʻAlu mai kia Senior Samisoni, foki mai ki loto, tali ia, puke ʻi ʻolunga nau tuku hifo ki lalo. Takai atu Tevita Tuʻipulotu hafe mai mei he tapaʻi laine Faihifo, hanga atu mai kia Fine Tokai, saiti, hū, hao, ʻalu pē ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Toe aʻu pē ʻa e timi ko ia Lavengamālie ki he laine Tataʻo. Tolopu ia hū. Mālōlō ia e timi ko ia. Ifi ʻa e taimi mei tuʻa mālōlō. Kei taha ua Lavengamālie. Taha ua Lavega, kei noa pē ʻa e ngaahi koula. Ke teu mai ʻa e vaʻinga hoko, vahaʻa ia ʻa e ʻo Spartan, mo e timi ko ia ʻa Sini. Fakamanatu atu ki he fānau vaʻinga, hangē pē ko ia naʻe ʻosi fakahoko atu, lau ko e faingamālie eni, ʻo ʻoku pre-fili ai ʻetau timi fakafonua, ke teu ki he World Cup ko ia ʻe toko fitu ki ʻAmelika, pehē foki ki Tonga ʻi heʻene folau ko ia ʻi Maʻasi, fili kotoa ʻi he ʻaho ni, ʻe ui atu homou hingoa, ʻapongipongi, nautolu ko ia ʻoku fili ke kau ʻi he ongo squad, ʻo e ongo timi ko ia. Mahino ai pē, moutolu, kau ki he academy, hā ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ho tuʻunga, ʻi he ngaahi fatongia, kae pehē ki he ngaahi vaʻinga ko ia ʻoku tau teuteu atu ki ai. ʻOatu pē eni ʻa e fakamālō. Lava e mālōlō, kei 1-2 pē timi ko ia ʻa Lavengamālie. Kei 1-8. Kei 0 ʻa e timi Sōtia, hili ko eni tau hoko atu ki Sipateni mo Hasino. Tanuʻa, Home Cash, Matalupe, ʻElafu, PSP, tala mai haʻu māʻolunga ia. Tali mai mei ai ʻa e timi ko ia Sōtia, kae ke maʻu lelei ha taha, ka tau mai pē ia ʻe he senitā, takai off mai mei. Lako mai taimi ni haʻu mei ai ki he haafe, ʻalu mei ki kapakau. Kapakau, hū atu. Fakahoko mai ki he haafe. ʻE Tovi, Tovi, hū mai ʻa Tovi. ʻE lele pē ʻa Tovi ka taʻe pulu hamu mono ima. Soka ʻe atu ia ʻe heʻene fika fitu. Ka takai mai pē ʻa Tokomaʻata ia Hapoʻi. Mau fesi, toʻo. Toʻo mai e fika 11 ko ia Sōtia ne toki ʻakahi atu ke tafaʻaki ka teka pē pulu ia. Kae ke ʻauti ka fakahoko mai ki loto, haʻu mei ai ki he fika 11. ʻAlu ai pē ki he laini tatau. ʻOkusitino Vete. Fale paʻanga, kalasi ʻuluaki paʻanga ʻe 6,000, kalasi hono ua paʻanga ʻe 4,000. ʻApongipongi ai pē, feʻauhi ai pē mo kalasi ua. Ko e paʻanga ʻe 3,500, ʻi he fale hono ua, ko e ua. Ua ki loto Lasi Fapoi. Manao Fefine, malahi ake mei he 2,000 ʻo ʻalu ake ʻo 2,500. Pea ko Moneʻaho. ʻI he fale fika ua, paʻanga ʻe 1,500. Toki hokohoko ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku foaki atu, ka ko ʻapongipongi ia, taimi pē eni pē tau foaki atu kitautolu, ʻi he ngaahi foaki fale ko ia. Mahueʻaka lako 7 ki he 12. 7 Sōtia ki he 12. ʻA e timi ko ia ʻa Lavenga. Tokomaʻata. Tōpuʻi mai ia ʻe Tokomaʻata ʻikai ke mita 10. Kuo ʻosi vaʻingaʻi ia ʻe Lavenga. Hapoʻi mai pē ia Lasi Fapoi. Lasi Fapoi. ʻAlu atu pē ki he loto kolo. ʻO tataʻo. ʻAlu ake kai ko ia Lavenga. 17. 17 ki he 7 ʻa Sōtia. Tōpuʻi pē ia hū. Mālō, ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, 19, 19 Lavenga, ʻi he 7 ʻa e Ngahau Koula. 19 ki he 7 Hueʻaka, Lavenga ke nau fakahoko e tolopu. Tolopuʻi māʻolunga mai, ʻai nounou pē, hapoʻi mai pē ia ʻe Mesi, Toʻa. Maʻu mei ai heʻene kapakau. Vilo mai pē ʻene kapakau. Tali ia homo pulu ia, ʻai faʻoa mai ia Lavengamālie pulu. Takai mai pē. Mate mai he loto mita 10. Toʻo mai Fine Tokai ki taʻe mai ki tuʻa ko ia ʻe Sōtia. Tuli mai kia Tokai. Maʻu pē Tokai. Fakafoki mai ki loto. Ko e ke hā maʻu he taha Lavenga ko toʻo mai Tokomaʻata. Fesi ko ia ʻe Sōtia. Hao mai Tokomaʻata. Ki ʻakahi. Tau ia taha Lavenga ko ia ʻa Lavenga. Teka maha ʻauti. Meesi Toʻa, fakahoko e lī pulu he laine ʻauti, timi ʻa e Sōtia. ʻAlu hifo mei he laine ʻauti ki he haafe, takai mai pē haafe ki loto. Maʻu ia, nau tuku hifo pē ki lalo ʻi he halfway. Naʻa ku maka tau mangata, ʻikai ke ne maʻu lelei, ka sokaʻi mai ia Filitokai, nau tuli atu pē ki ai. Maʻu ia ʻe he fika 2, ka tauteaʻi e fakamaau, ʻo teke, tauteaʻi e fakamaau ʻo Filitokai. Tepiʻi mei ia ʻe Meesi Toʻa, lako atu, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he fika 6. Ivi fakamaau knock on. Sikalamu ʻa Lavenga. Nota 10 pē ko ia ʻa e Sōtia, lī atu e pulu. Toʻo mai ia ʻe he fika 4 Poutele. Takai mai pē ʻa Poutele ʻe tafaʻaki fakahake. ʻAlu mei he laine taʻo. Foki mai pē ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Soape Poutele, ʻalu mai pē ʻo tolopuʻi ʻo. Mālō pē Nehu. Ivi fakamaau, nau foki mai ki kick off. ʻE taha ke kai ko ia ʻa Lavengamālie. Ko e ʻunu hake kai ʻo Lavengamālie, ʻo 26. 26. 26 ki he 7. Ko e teu mai ʻa Spartan, pē fakatimi kai Hasini. Tolopuʻi mai ʻe Lafu, haʻu mālunga ia. Teo. Tolopuʻi mai pē ia ʻe Meesi Toʻa. Haʻu mai, haʻu mai Meesi Toʻa. Haʻu mai Meesi Toʻa, foki mai ki loto, kei lele pē, fakafoki mai ki heʻene fika 14, ʻalu atu pē ki he laine taʻo. Foki mai pē ki loto kolo ʻo Tataʻo. Tolopuʻi pē ia hū. ʻUnu hake kai ʻa e Sōtia ʻo 14. ʻAu koula. 14 ki he 26. 14 Sōtia ki he 26 Lavenga. Hū e ʻaka. Tolopuʻi atu e tokomaʻata mei he timi ko ē Sōtia. Hāloʻi mai pē ia ʻe he namba 3 pē ia ʻa Lavengamālie, haʻu mai mei he tafaʻaki fakahake. Fakafoki mai kia Poutele, Poutele. ʻO fakaaʻu he laine taʻo ʻo Tataʻo. Lele mālie ia ʻa Moneʻaho. Maʻa e timi ko ē ʻa Lavengamālie. Tolopuʻi ia hū. Mālohi ʻa e timi ko ē ʻa Lavenga. Ko e 33 ki he 14. Kai ko e 33 ki he 14 e timi ko ē ʻa e Sōtia. Faingamālie pē ʻa Lavenga ke hū ki he kuota fainolo ko ia ʻo e feʻauhi. Taimi ni, teuteu atu e Spartan mo Hasini. Ngaahi vaʻinga fakalūkumata ko eni ʻoku ʻoatu mei he malaʻe Halano. ʻI he angalelei ko ia ʻa e Taimi kei loto ʻa Spartan. Kautaha Roadworks. Mei he Hala Sunia ʻi Kolomotuʻa. Mei he foki ki he Pacific Farm Line. M&M Video and DVD. Matalupe Company Limited, pehē ki Sikala, Masan, mo ʻAna Ping Fonua. Mālie pako. Siki holo. ʻOku ne tau taimi, ē? Ko e atu sio ne tau taimi. Taki tau taimi, ʻo nau tau. Ua ke loto. Mau pē, mau ki kofu, kamata tau taimi. Tuku mai ʻa Hihifo, Tavatuʻutolu Hofoa. ʻOsi loto timi ko ia Hateiho. Sikoa taimi ni pea mo e timi ko ia Hasini. Kalasi ʻuluaki, ko e vaenga tau fakamuimui, ko e vaenga fānau fefine. Ko e tuʻu taimi ni, ko e toe fefine ʻe fitu. Ke tolopu mai ʻa Raymond Vea. Mei he timi ko ia ʻa Hasini, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Taufateau. Taufateau, ʻalu mei ai kia Seilani Tukuafu. Pusi Kamanu, laku mai ki loto ko ia Mataila Kepa, haʻu mei ai kia Halasima. Halasima, toe fakafoki atu ki loto kia Leni Taufateau. Taʻe mai Leni Taufateau, ʻikai ke ʻalu ka tau ia taha ka vaenga ko ia Hasini, foki mai ia kia Tukuafu. Seilani Tukuafu, ʻave pē timi Hasini ki tuʻa ʻauti. Pulu ʻave mai ki loto ʻa Hasini, Raymond Vea. Kiʻi tohi pōpō langa hangatonu atu pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Kole atu fakamolemole kau mamata, pe ko ha taha vaʻinga naʻa ne fakatokangaʻi kiʻi kato. ʻI ai pē sila Tonga. Kato kapau naʻa ke tō atu ko e kato. Fakafoki hake ia ki he tēniti ko ia ʻa Toloa. Ko e kiʻi kato ʻe tokotaha eni ko au ia ʻoku kumi kuo pulia e kato ia. Tolopu atu pē ʻa Raymond Vea hū. 7 ki he 0. 7 ʻa Hasini ki he 0. Timi ko ia ʻa Hateiho. Fakafoki kato, ke maʻu mai ka vau ke fakatokangaʻi e kiʻi kato ko ia ʻoku tohi ai Tonga. Kato uliuli pē, sila Tonga. Fakafoki, foki e tēniti kia Toloa. Tolopu atu Hasini, hapuʻi mai ʻa Tukuafu, Seilame. Hangatonu atu pē ʻa Seilame ki he tifeni, ʻosi tali mai mei ai ʻa Kaloni ʻo tuku hifo pē ki lalo. Toʻo mai ia ʻe Leni Taufateau. Nau toe laku fakafoki mai pē ki loto Taila Kepa. Tolo mai he taimi ni kia Halasima, Manu. Haʻu mei ai kia Onehunga. Onehunga Kaufusi. Tali ʻe tō ki lalo, nau vaki pē ai. ʻE tautea ʻe fakamaau ia Hateiho ko e puke pulu he vaki. Toe ifi fakamaau ange mita 10 maʻa e timi Hasini. Tuli mai pē ʻa Onehunga Kaufusi ki tuʻa. Koni, koni, koni. Se ai. Tepi pē ʻa Hasini nau laku. Fakafoki mai he taimi ni. ʻIkai ke ne laku ka tali ia tō ki lalo. Ka turnover pē ʻa e timi ko ia ʻa Spartan kae tautea ia ʻa Hasini. Tepi pē ia ʻe Hateiho, laku atu, Leni Taufateau. Mei ai kia Kamanu. Pusi Kamanu. Hū mai, nau puke ia, kae tā ke pulu mei ai homo. Laku atu taimi ni feke. ʻAlu atu mei ai ki he kapakau ko ia Hasini, takai mai ai pē. ʻO toe fakafoki mai kia Kaloni. ʻO tataʻo. Tautea, ʻoua ʻe tautea, nau foki mai ke tautea. Tepi mai pē haʻu mei ai kia Kamanu, mei ai kia Taila Kepa, haʻu mei ai kia Halasima, Halasima. Foki atu ki loto. ʻIkai ke tau ko Pakalani. ʻO ia, Titan Pakalani. Laku atu ki loto taimi ni ki he fesi kia Taufateau. Taufateau, tō ki lalo, vaki tautea ʻe fakamaau ia Hasini, ke tukuange e tangata ko ē pulu. Tepi, Taufateau, kia Halasima. Tō Halasima ki lalo ka ʻasi mai pulu ia, hapuʻi mai pē Hasini. Nau ʻalu atu pē ki he loto 22. Ko foki mai ki loto, ko Mataitini Feke, haʻu mei ai. Ki he senitā ʻo ʻalu atu tataʻo. Toe haʻu pē Hasini he loto laini tataʻo, ʻalu ke kai 12. Ko e toe kiʻi leka tatau pē. Mami. ʻIo. Ia, haʻu kiʻi leka la ē. Kau poupou, kiʻi leka tatau pē. Kiʻi poko ai pē. Palani lanu pulu. Ki ai mo e kiʻi hipi. Tolopu ia hū. Pulu. 676, tohi ʻa e Tonga. Mālō. 14. Tolopu atu pē ʻa Halasima, hapuʻi mai ʻe Halasima, ʻalu atu mei ai kia Onehunga Kaufusi. Kaufusi fakafoki atu ki loto kia Pakalani. ʻO toʻo mai ʻe he timi ko ia Halasima. Nokoni te nau sikalamu. Tui sikalamu. Mataʻiti Feke. ʻI he pulu māsini, toʻo mai, ʻave pē ki tuʻa. ʻAi e fakamaau, kū mai pulu ia ʻi he vahaʻa ongo sikalamu. Nau tui sikalamu pē 34. Feke, lī atu, ʻukaʻi mai, ʻalu mei ai kia Vea, Vea kia Paea, Petulu Paea. Tuku atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Takai mai pē he tapaʻi laine, foki mai pē ki loto. Haʻu ai pē ki loto kolo, toe aʻu pē Halasima he laine tatau. ʻAlu atu kau tahi. Toe pē ʻa Kapukahu. Ia tau mālōlō e vaʻinga ko ia. Teuteu mai hifo 1324. ʻAkahi ʻahu. Kai 21 ki he 0 ʻa Sipateni. 21 ʻa Halasima. 21 ʻa Halasima he 0 ʻa Sipateni. 21 ʻa Halasima ki he 0 ʻa Sipateni. Lava kakato ʻa e mālōlō. Tuʻu fakaʻosi eni. Konga hono ua. Pongipongi te tau kamata pē 7:30. ʻI he timi ko ia, kota mai te ʻaho ni, ʻi he ngaahi kalasi ʻuluaki, kamata ia ʻapongipongi, ʻi he 7:30. Tolopuʻi mai ʻe Halasima. Teka mai pē pulu ia ʻo ʻikai ke mita 10, tau te free kick ai. Mataʻiti Feke ke tepi maʻa e timi Halasima. Hele kosi pē mo Fetuli Paea. Haʻu mei ai kia Raymond Vea, fakafoki mai kia Kaloni, Noa Kaloni. Haʻu mei ai kia Feke, foki atu ki loto. Tuku hifo pē ki lalo. ʻI he fakamaau. Tepi ʻe Vea ʻe Feke, nau tolo mai ki loto kia Vea. Vea kia Fetuli Paea. Paea ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe heʻene senitā ka teka atu maʻu mai kapakau. Ka foki mai ki loto kia Raymond Vea. Vea, ʻalu atu ki tuʻa. Toe tuku atu pē ki heʻene kapakau. Sokaʻi mai pulu ia, teka mai pulu, sokaʻi mai ia ʻe Tukuafu. Silom Tukuafu. ʻAlu ia ʻauti. Kosikula, kosikula. Pulu vave mai pē ia kia Noa Kaloni. Takai mai Noa ki taimi he tapaʻi laine fakahihifo. Tolo atu ki loto, Tini Feke. ʻAlu atu mei ai ki heʻene kapakau, tolo atu ki loto ki tuʻa, ʻosi tuʻu kapakau mai senitā ia. Fetuli Paea, ʻalu atu pē ki he tuliki, toe fakafoki mai ki loto ki heʻene kapakau ki he 14. Fakafoki mai, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. Maʻu ia ʻe Manu Halasima, nau fakamaʻu pē vakia mei Sipateni, Leni Taufateau. Taufeteau, hao mai. Kei lele pē ʻa Lini Taufeteau. Foki mai ki loto, haʻu mei ai kia Ikamanu, Pulusi Ikamanu, tolo mai mei ai, ʻa e fōueti paasi. ʻAlu, ʻalu. ʻAlu, ʻalu. Tau mai ki tuʻa e timi ko ia ʻa Haʻasini, Lini mai Liuanga. Mo Toni Taufa. Hoko atu ko e Fomau, ʻosi kakato e toko fitu ʻa Haʻasini. Kiʻi taʻofi ko eni ʻe Lavea. Sikalamu. ʻIa tuku ki loto Mataitini Feke. Tongi mai ki tuʻa. Lini Kapakau. Foki atu Kapakau ki loto. Haʻu pē ki tuʻa. Takai mai ʻe Pio Hao. Hao, Kapakau Haʻasini, fika 21. ʻAlu ʻo tatau loto kolo. Tolopuʻi ʻa Hala. Toe ʻulu hake ʻa e Haʻasini, kei noa pē timi ko ē ʻa Pātele. Tolopuʻi mai ʻe Paea. ʻIkai ke mita 10. ʻIa, te pulu mei tepi ʻa e Sipateni, tepi pē ia ʻo Lehunga Kaufusi. Tuku foki ki lalo laini mita 10. Laku mai he taimi ni. Haʻu mei ai ki he fika 19, tali ia tō ki lalo. Toʻo mai Leni Taufateau, fakafoki mai ki loto. ʻE Ifi Fakamaau. Tuli mai ki tuʻa Kepu Mafi. Tepi pē ia ʻe Taufateau, lele atu. Fakafoki mai ki tuʻa. Atu mei ai ki he 13. Ki he telefoni. Mei ka hala i fonua, foki atu ki loto. Tō ki lalo, tō makapi hake. Leni Taufateau, haʻu ki tuʻa. Foki atu pē senitā ki loto. Mei ai ka Tukuafu. Tali pē ka toe futi pē Tukuafu hao ʻalu ki he laini tatau. ʻO tatau. Ko e aʻu ai Spartan ki he laini tatau. Toe pē ʻaka fakahū. ʻIkai ke ʻoua lelei e ʻaka. ʻE Manu Halasima. ʻE 26 pē ki he 5. 26 ʻa Haʻasini, ki he 5 ʻa Spartan. Tatai pē ke ʻosi e taimi e keimi ko eni. Hoko atu leva ki he keimi vahaʻa ʻo Hihifo, Tavatuʻutolu Hofoa. ʻE, kei taki pē Haʻasini, ʻe ko e fuofua aʻu ena ʻa Spartan ki he laini tatau. Tō atu mālō mai e timi ko ē ʻa Spartan. Takatepiʻi mai pē Hasini Kinautafati. Hapoʻi ia mo e ʻatu he tifeni he laine mita 22. Turnover e timi ko ia SPA. Tauʻaki ai, tautea fakamaau, timi ko ia Hasini. Laka mai kia Tukuafu, ʻalu mei ai kia Manu Halasima, ke fakafoki mai pē kia Tukuafu, ʻe foki atu pē Tukuafu ki he loto fihi, ʻa tuku hifo ai pē ai, tautea fakamaau ia timi Hasini. Tuli mai pē ki tuʻa Mataitini Feke. Tepiʻi pē ia ʻalu mei ai kia Tukuafu, ofi atu pē mei he koloa tataʻo. Tataʻo ia hono ua SPA Delhi. ʻI he vaʻinga ko eni pea mo Hasini. Pea pē ʻa ka fakahū. Pea ko e tuʻu ia ʻe kai, 26 ʻa Hasini ki he 10 ʻa SPA Delhi. 26 ki he 10, tau hopo atu ki he vaʻinga hoko. Ko e kai ē hangē ko e lave ki ai MC, 26 ʻa Hasini ki he 10 ʻa e timi ko ia SPA Delhi. Hū atu ʻa e timi ʻa Tavatuʻutolu Hasini, uē. Tavatuʻutolu Hofoa. Tavatuʻutolu Hofoa. Naʻe fetalaki ai mo e timi ko ia Hihifo. Teuteu mai vaʻinga ko ia fānau fefine. Ko ʻene Tavatuʻutolu Hofoa, mo e timi ko ia Hihifo. Fānau fefine, vahaʻa ko ia ʻo e timi ʻa Vainī, vaʻinga ia mo e Sia ko Veiongo. Pea hoko mai leva semifainolo ʻuluaki, ʻa ia ko Hihifo ia. ʻI he tafaʻaki fakatonga, ʻoku ʻi ai e timi ko ia Hihifo. Tokelau, ʻoku ʻi ai e timi ko ia ʻa Tavatuʻutolu Hofoa. ʻA e Toa ko Maʻafu. Sami Muna, tolopu mai, ʻalu atu māʻolunga ki he tafaʻaki fakahahake. Hapoʻi mai pē ia ʻe Manoa Lātū. Malu mai mei ai kia Uepi Lātū. Haʻu mei ai kia Sefita, Sefita, tolo mei ai kia Misi, Misi Maʻasi kia ʻEpati Savieti. Savieti, saisaiti mai. Feinga ke tukuange, tō e fai pē ki lalo, nau ʻaki ai. Semisi, Maʻasi, ʻalu mai ki loto. Laku atu kia Manoa, Manoa Lātū. Hū mai Manoa, hao. Manoa Lātū. Peisi mai ai nau ʻaki. Misi Maʻasi, tō e pulu, toki tautau ʻalu pē ʻo kiʻi hū mai. Aʻu mei ai ki heʻene fika ua, tali ʻo tō ki lalo, nau toe ʻaki pē ai e timi ko ia ʻa Hihifo, nau aʻu mai eni ki he 10. Misi Maʻasi, haʻu mei ai kia Tōpui Sekona. Tōpui, kei lele pē ʻa Tōpui. Kei lele pē ʻa Tōpui, tolonga mai ki tuʻa ke maʻu lelei ha taha, hapoʻi mai ia ʻe Ua Filikitonga. Mei ai ki he fika 11 ko ia ʻa e Tava, nau laku atu ki loto. Nau kiʻi ʻakahi fakatotoloʻi mai ai. Toʻo mai ia ʻe Uepi Lātū. Takai mai Uepi Lātū ʻo kiʻi ʻakahi fakatotoloʻi mai ki he tapailaine fakahahake. Tali mai mei ai ʻa Sami Muna. Aʻu atu kia Uepi, tuku hifo ai pē ki lalo. Mora mai he taimi ni kia Pauvale, haʻu mai he taimi ni kia Tongotongo. Tongotongo kia Tevita ʻOto, laku mai he taimi ni. Lea Uia Filikitonga. Ia kia Tongotongo, ʻova he taimi ni, foki mai ki loto. Fakapasi ai ʻa Sefita Tonga ʻUiha ia. ʻAlu mei ai ki he fika ua ko ia Hihifo. ʻA ia ko Tevita Lātū, Tevita Lātū, lamate mai pulu, tautea fakamaau ia Hihifo. Tautea fakamaau ʻa Hihifo, puke pulu he vaki. ʻAkahi mai e fika ua ko ia Tavatuʻutolu ki tuʻa. Paulo Folau. Penalty ai ʻi he tuʻa 10 ko ia. 10 ko ia ʻa Hihifo. Talongi mai ki he maʻu he taha, ka toʻo mai ia ʻe Manoa Lātū, ʻalu mai kia Pati Saveti, Saveti toe fakafoki mai pē kia Lātū. Kei keto atu pē ʻa Lātū, ʻo tāmate atu, afe atu ki he 22. ʻAi tava tuʻu tolu, laku mai Tēvita Lātū, haʻu mei ai kia Sefita. Sefita, haʻu mei ai kia Uepi Lātū, tami pē ʻa Uepi ka takai mai he tafaʻaki faka-Hihifo. ʻAlu atu pē ʻa Uepi ʻo tatao. ʻIkai pē fakamaau naʻe knock on. ʻOsi haki ʻa Tope mo ne feinga ke kapa atu ʻo homo e pulu ia. Naʻe sikalamu ai e tuliki fuka faka-Hihifo, tafaʻaki fakatokelau ko ia malaʻe. ʻIo, atu ia ʻa Sami Muna, vilo sikalamu, toʻo mai ia ʻe Topu Sekona, kae tautea e fakamaau ia ʻa Hihifo ko hono vilo he sikalamu. Kahi mai pē ʻe Paulo Folau, tō teka atu, ʻikai ke ʻauti. Teka atu ai pē ʻo tuʻu mai he veʻe laine tatao. Tuli atu ki ai ʻa Semisi Maʻasi, Maneu Animaʻe. Naʻe teka pē ʻo aʻu ki loto laine tatao. Feinga tolopu nounou pē timi ko ia ʻa Hihifo, kae hapoʻi mai pē ia ʻe Mone Pauvale, ʻe tama tuʻu tolu. Feinga ke ne tukuange mai kae toʻo mai ia ʻe fakapasia Manoa Lātū ia, haʻu mei ai ʻe Pati Savieti, mei ai kia Sefita, Sefita Tongauiha, Tongauiha. Haki ia tō ki lalo, ʻe tautea e fakamaau ia ai. Timi ko ia Hihifo, hono puke pulu he vaki, tepiʻi pē ia ʻe Paulo Folau. Haʻu mei ai kia Sami Muna, mei ai kia Siaosi Manu. Feinga takai mai ka tuli mai ia ʻe Uepi Lātū. Haʻu mai pē ʻa Manu. ʻAlu ai pē he laine tatao. Ko e ʻalu ʻa e timi ko ia ʻa Tavatuʻutolu Hofoa ʻi he laine tatao. Tatao ia ko e fakahoko ia ʻe Siaosi Manu mei he timi ʻa Tavatuʻutolu Hofoa. Fakahū. Teuteu mai ʻa Havelu Ngeleʻia. Havelu Ngeleʻia. Vainga hoko. Tolopu ia ʻe Muna Hū. 7 ki he 0. 7 Tavatuʻutolu ki he 0 e timi ʻa Hihifo. Talonga e kai he Tanimo, 7 ki he 0. 7 Tavatuʻutolu ki he 0 ʻa Hihifo, Sami Muna ke fakahoko e ʻaka ki he taʻe tolopu. Kick off. Tolopuʻi mai Sami ʻo haʻu māʻolunga. Takai hake ki ai ʻa Paulo Folau, ne tepiʻi mai pulu. Toe vilo mai Paulo Folau, hafe mai mei he vaki, no toe huʻi atu pē ʻo puke ʻi ʻolunga tuʻu ki lalo. Laku mai he taimi ni kia Tongotongo, Tongotongo kia Muna. Muna kia ʻAkahi, fakatotolo atu ki mui, kae kei ʻi ai ha suipa. Knock on. Mālōlō, 7 Tavatuʻutolu ki he 0 ʻa Hihifo. Ko se tau temi, Havelu mo Ngeleʻia, teuteu mai pē ki heʻetau vaʻinga hoko. Fakamanatu atu ko ʻetau ngaahi vaʻinga pongipongi, moutolu ko ia he bottom eight, he vaʻinga ko ia ʻaho ni, ko hoʻomou vaʻinga pongipongi ʻa moutolu ʻapongipongi. Hoko atu ai pē ʻa e kuata fainolo ʻa e kalasi ua. Pea hoko atu ai pē ʻa e kuata fainolo ʻa e kalasi ʻuluaki. Tau toki vilovilo ai pē ki he tuʻunga ko ia, ʻo hangē ko hono vaʻingaʻi mai e tuʻunga ko ia ʻo e kalasi ua, ʻe he ngaahi timi ko ia bottom eight, ʻa e vilo ai pē pea mo e ngaahi timi ko ia ʻo e top eight, ki he tuʻunga ko ia ʻo e pale ʻuluaki ʻi ʻapongipongi. Fānau fefine nau fainolo pē mo nautolu ʻapongipongi. Nau foʻi takitaha pē ko ia ʻaho ni. ʻAi pē mo foʻi. Lava ia mālōlō, ko e toa teni he tuʻu fasi. Sēmisi Maʻasi tolopu mai ke fakahake. Kae ke maʻu lelei e pala folau ka tuʻu mai ʻa Kanamare Sekona. Mei he timi ko ia ʻa Hihifo. Kei lele pē ʻa Kanamare. Futu pē ʻa Kanamare ʻalu atu. Nau toki puke ia ʻi he veʻe 22, tuku hifo ki lalo. Sēmisi Maʻasi laku atu ki tuʻa, ʻalu atu mei ai, foki mai ʻa Fita, tonga ʻuhi ki loto. Kei lele pē ʻa Fita. Nau atu pē ʻa Fita, tuku hifo pē ki lalo. ʻI he veʻe laini tataʻo. Toʻo mai pē ia ʻe nau hafe, ʻo ʻohofi atu, ʻo tuku hifo ki lalo kei nounou pē. ʻO toe ʻohofi atu pē ʻe Sēmisi Maʻasi ʻo hū, ʻo tataʻo. ʻAlu ʻa Hihifo laini tataʻo. 7 ai ʻa 333 ki he 5 ʻa Hihifo. Tolopu mai ʻa Maʻasi ʻo hū, tauʻaki fitu. Tauʻaki fitu ʻe Tani Mekai. Foki mai fika 4, ē. Tolopu mai ʻa Hihifo, hapo mai pē ia ʻe Paula Folau, tali ia kei hao pē ʻa Paula tafaʻaki fakahake. Tuli atu ia ʻe Latu, afe mai ki loto. Pea ke tukuange mai, teka mai pulu ia. Maʻu mai ia ʻe Tongatonga, Tongatonga, foki mai ki tuʻa. Tongatonga, hū mai he taimi ni, haʻu mai kia Muna, Muna tolopu mai ki tuʻa kia Katilimani. Tali ia ʻalu ʻauti. Laku mai he taimi ni nau pulu vave atu pē ki loto kia Manoa Latu. Latu, haʻu mai Manoa. Naʻe ʻi fefo mau, naʻe ʻi ai e nokoni. Ina salam. Ina salam kei 7 pē 333 ke 0. Muna, ʻalu atu mei ai ki Paula Folau, tau ki tuʻa kia Tongatonga. Tongatonga, foki mai ki loto. Pulu mai ki tuʻa he taimi ni kia Muna. ʻAlu, tau fakahaka mai ki tuʻa Katilimani. Foki atu Katili ki loto. Tali pē ia, tuku hifo pē ki lalo. Pulu atu ki loto ʻe Paumare, ʻalu atu. Fika 11, tau atu kia Paula Folau. Foki mai ki loto, tali ia, kei lele pē Paula. Haʻu ai pē ki loto. Loto kolo. Sami Muna ke fakahoko ʻa e tolopu. Ko e 12. 12. Ke 12. ʻAlu hake kai ʻo 14 ki he 7. 14 ki he 7. 14, Tavatuʻutolu, Kōfua, ki he 7, ʻa Hihifo. Sami Muna, tolopu atu. 14 ki he 7. Heuʻi mai ia ʻe Katilimoni mei Taumoepeau ʻalu ʻauti. Pulu ia Hihifo, Sēmisi Maʻasi, mei he 10 pē ko ia Hihifo, fakafake. Tonu mai Maʻasi ka heuʻi mai ia ʻe timi ko ia Tavatuʻutolu. Pulu ia ʻe Sami Muna. Tonu Folau, Folau mei ai kia Mataiasi Moa. Mataiasi Moa hū mai. Tali ia atu Folau. Mei ai Hihifo ke nau puke ʻa Folau ʻi ʻolunga. Puke pē ki lalo hake, pulu mai ki tuʻa. Atu kia Paumale, mei ai kia Tuʻipulotu, Katilimoni, ʻalu mei ai kia Sami Muna. Ka ʻi foto atu, totō atu. ʻI he fakamaau, naʻe nokoni. Toʻo mai ia Katilimoni fakafoki mai ki loto, ki he fika 16. Haʻaki ia ki lalo, ne tukuange mai pulu, toʻo mai ia Sami Muna. Lolo, tole ki he laini tatau. Tatau. Pea 19 ki he 7. 19 ʻa Tavatuʻutolu, ki he 7 ʻa Hihifo. Tolopuʻi ai pē ia ʻo hū. ʻAne ʻosi pē. Ko ia. Ko e kai 19 ki he 7 ʻa Hihifo. Mālohi e timi ko ia Tavatuʻutolu. Ko e 19 ki he 7 ʻa Hihifo. Havelu, Ngeleia. Tau ko eni nai ʻosi ia, tau ko eni e timi, e pō. Teuteu e taimi ni, Havelu mo Ngeleia. Havelu, Ngeleia. ʻE, tafi tuku ai pē hono fakamālōʻia ʻa e Rayworks, pea foki ki he Pacific Farm Line. Vela Farm, Sam Anaping Fonua, M&M DVD, David Musafita, Musika, Matalupe Company Limited. Ngeleia he taimi ni, mo e timi ko ia ʻa Havelu. Havelu mo Ngeleia, tolopu mai mei he tafaʻaki fakatonga Steven Kaufusi. Mei he timi ko ia Havelu, toe tepiʻi mai pē ia ʻe heʻene fōueti. Kae ʻasi ia ʻe he timi ko ia Ngeleia, nau lako atu pē he taimi ni. Naʻa ko Moni Malafu, fakafoki mai pē ki he fika 16. Hangē ia ko ʻenau kapiteni eni ʻo kātoa. Leleʻi mai pē ʻalu atu ki he tafaʻaki fakahahake. Tō foʻi pē ʻi he laine taʻo, ʻo tataʻo. Ava mālie mei he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Kei taʻokingā foki ʻo e ongo timi ko eni. Naʻa vaʻinga eni pe ko hai e fika ʻuluaki ʻi he pulu ko eni naʻa nau vaʻinga ai. ʻA ia ko e Tau e fika eni e fika ʻuluaki e Pool C. Ko ia ia e fika ʻuluaki, ko ia e ʻUlungia, ko ia e fika ua. ʻAkahi ia ʻo hū. 7 ki he 0 e taaʻi Humanimi. 7 ʻa Ngeleʻia, 0 ʻa Havele. 7 ʻa Ngeleʻia ki he 0 ʻa Havele. Vaʻinga ia pē. Tau Vauele, mo e fakahoko ʻa e tolopō. Hili pē ko ia ʻoku vaʻinga leva e fānau fefine. Nau paasi ʻaki ia. Tolopō Vauele, kae ko e tolopō Vauele ia. Mei he fakamaau. Tau toe free kick. Tepi pē ia Haukafusi, haʻu mei ai. Mei ai kia Tini Tuipulotu, mei ai kia Timote Tuipulotu, Timote. Taliʻi ka ne offload mai kia Faʻoso. Faʻoso, taliʻi ke ʻalu pē Faʻoso, ʻalu ai pē ki he laine taʻo tataʻo. Filipe Faʻoso. Ua tataʻo ia e tau ko eni ʻa Ngeleʻia mo Havelu, ko ia ʻe he matatau ko ia ʻo Filipe Faʻoso. Mei he timi ko ia ʻa Havelu. 7 ʻa Ngeleʻia ki he 5 ʻa Havelu. Tolopu māʻolunga mai ʻa Steven Kafusi. Tuli atu pē ʻa Timote Tuipulotu ʻo hapoʻi ʻo nau tuʻu fai pē ʻa ʻuluaki. ʻI he 22 pē ko ia ʻa Ngeleʻia. Pulu mai ki tuʻa Filipe Kafusi pē ka hau. Filipe Faʻoso kātaki. Haʻu mei ai Hau Kaufusi kia Steven Kaufusi, teka atu pē pulu ʻo fakatō atu. Alo tau, ʻo foki mai. Taʻo atu pē. Tā hono ua ia Havelu. Tā ko 10. Steven Kaufusi. Tolopu ia hū. ʻAkahi ia hū. 12 ki he 7. Naʻe kakai ko ia Havelu ʻo 12 ki he 7 ʻa Ngeleʻia. Tolopu mai ʻa Steven Kaufusi. Ko ia e kapiteni ko ia ʻa Ngeleʻia. Nala Tupou. Tautea fakamaau ia Havelu ne heu e pulu, tepi pē ia ʻe Nonu. Mei he timi ko ia Sales Nonu. Lako atu he taimi ni kia